Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Februari 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar zalem military council hókumote Aikkafor Búmifarar elakattú 30 zon foijjonto Rohingya ókkolore Mog bagir loi taallukat asé buli hoi gireftar goijjé de aijja ek hafta loti óiye. Ehón foijjonto honó hóbor nai, ar family member ókkole beca beci perecanit ar ítarar sinta gorér. Ehón foijjonto honó hóbor nai. Goto 8 taríkor din acanokot military council hókumotor dhai uggúa elakat farar mazé goliyaré zaga zaga cápa mari 30 zon Rohingya ókkol híinore gireftar goijjé de héçe bútore farar zimmadaró asé. Ítarar family ar elakar maincór nozoriya mutabek military council hókumote Mog bagir loi taallukat asé hoi bahana diye endilla aró oinno oinno zagattú manúic ókkol dóre, yar baade ar dhákottú Mog bagiye military council loi taallukat asé buli hoiyaré dóre. Endilla hálotor mazé ítarareyó raikké héndilla buzér. Ar ehón foijjonto Aikkafor elakat asé de Rohingya ókkol beca beci dhorot perecanit. Raitor thaimor mazé honómikká niyolittí dhora ar ham horos nai, ikká uikká ham horos tuaiyaré goríballayó musibot asé. Ze honó woktor mazé military council hókumote gireftar goré ar dhákottú Mog bagiye gireftar goré honókkan bahana loi. Ar ehón foijjonto manúic beca beci duk far ar perecanit asé de yíano elakar local report Mongdu Daily News or report mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e zalem nazi Mog bagi ehón Mongdur mazé accíl de Kundeng ziyán tijaroti ar sipuarir zum accíl, yíanoré dubara kúlibálla bóliyaré e nazi Mog bagir torfóttu kucíc gorér. Motolob, goto 13 taríkor din e nazi Mog bagi uggúa mitin goijjé, mitinor mazé manúic ókkol dhaikké de hítararé hotá yían hoiyé de, ziyán Bangladec loi Borma loi tijaroti zum asé yíanoré dubara kúla zaibou. Mitinor mazé hás gorí hoiyé de Mongdur uttor dhákottú Minglaji Mangala farar ziyán Mangalar gát asé yíanoré kúlibou, ar Bangladec loi ziyán Arkan loi border asé yíanoré tijarot hísafe estemal goríbou. Híanolla bóliyaré Mangala gáñçot aiyé de rasta gáñth ziín asé iínoré moromot gorí hón goríbolla hókumó mitinor mazé diyé. Yar baade elakar ziín Rohingya ókkol asé, ítarattú yó héçe ham gorá foribóu, zetúnot ziyánot zorurot ó yíanot. Ar elakar zibá Mog bagir zimmadar asé, híte thaimor uore iín beggúlun order goríbou hén hoiyó hoiyé de asé. Ar ehón foijjonto musolmane zodi rasta gáñth hón goríbar ziyán konthek asé, dhak asé, yían zodi honó maincé loibálla soódde óile loi faribá, ar híanor mazé modot sodot goríbou, ar zetorilla zoruriyat asé iínoré yó fura goríbou hén hoiyó orderot hoiyé. Yíanor mazé Bangladecór hókumote yar age yó elan goijjé de asé, honó hálotor mazé Mog bagir loi hotá hoiyaré ziyán border asé yíanoré kúla nozaibóu, ziyán tijarotor zum asé yían honó tot gorá nozaibóu. Ar Mog bagi hoóde íba uggúa bagir dhái, íba honó hókumot noó yíanolla. Héndilla hókumote elan goillé yó ehón muúntu nuwa hókumot Bangladecór mazé aibálla bóliyaré BNP búthor mazé kamiyab óiye de asé. Yárfore yó Bangladecóttu lagatar héndilla simit luwa ókkol, ziín Mogottu zorurot asé de saman ókkol asé, iín nizat asé, anát asé, iín ar dhákottú ódode zendilla Mog bagir zorurot asé, héndilla ítarattú furoór. Ar Bangladecór kessú sipuari samma ókkol asé, hítara yó híinoré defeçár ar taráttu lagedde híino aner. Bútore bútore ódode, bútore bútore ham beggúlun óizargói, ottú hókumotor order noóileyó. Ar Mog bagiye ehón Bangladecór mazé nuwa hókumot aibóu de agottú lotiyaré endilla hálot ókkol kessú foida gorér, zeçé bútore Bangladec loi Borma loi border kúli sipuari ar tijarotor zum kúlibar endilla intizamó gorér de en hoiyaré yó elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkanot hás gorí Mongdu Bustangor mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítararé lagatar e Nazi Mog bagiye Mog bagit golaibólla aró oinno oinno taráttu lagedde endilla zorurot ókkol fura goríbolla bóliyaré mojbur goríyaré zobordosti fura gorér. Héçe bútore aijja 15 taríkor din dinor 3 basde tunor mazé Búsdongor townor 5 lombor Rekuattú ar Ulape farattú Rohingya maiyafuain morotfuain ókkolóre dola gorí Mog bagi eggúa mitin goijjé. Mitinor mazé zur diyaré hoiyé dé, e eleka fara hínot asé dé Rohingya ókkolóttu fottí góttu manúic diya foribóu maiyafuain morotfuain Mog bagir mazé golíbolla ar Mog bagir zimma ada goríbolla, en hoi zur diyé. Ehón foijjonto lagatar e zalem Nazi Mog bagi hás gorí Mongdu Búsdongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé endilla gorí mojbur gorédde, edda hottú Mog bagit golíbolla hoiyaré maiyafuain morotfuain beggúnoré lis goré, ar edda hottú aiyaré zobordosti mojbur goré, yar baade bicí mojbur óiye dé óile íinottú arekbar faida tule nogolíbolla bóliyaré thiañ loiyaré endilla thiañ foicá di nozaiyaré fare. Yíanolla mojbur ói Rohingya bái boináin ókkol beggúne sinta fikir goríyaré hom az hom maiyafuaindór lis ziín aiyé híin nozaibólla ekzonor fisé hoyek lak thiañ dóre thiañ ada goríyaré hom az hom noza. Yárfore yó aijja hoyek mac loti óigiyoi goi dé endilla mojbur gorí ziín manúic ókkol ligiyé dé asé, hás gorí Rohingya ókkol, hítarar honó beétor bála hóbor nái. Yíanolla manúic ókkol beca beci dhoóra ar sinta goré, hodún manúic ehón foijjonto e sirif yíanor dhore tái nofarer, Bangladecót híjorot gorí sussar gorí aizargói, ar asé dé híin ó hotúnot aizaibógoi, héndilla halotor mazé e Nazi Mog bagiye lagatar endilla zulum ókkol bútore bútore gorédde yían ó elekar local report Mongdu Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé 12-13 lak foijjonto Rohingya maa boináin báiyain ókkol asé dé hítaralla bóliyaré ehón Bangladecór mazé elekcon óiye, BNP hókumot zitté, muúntu zaiyaré BNP hókumot bañdíyaré hókumotor mazé aibóu. Héto din foijjonto hás gorí muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya bái boináin beggúnottú bicí ehtiyat gorí ar honó gair zorurot, zorurot nái dé héndilla hotábattára ókkol héndilla honó cis estemal nogoron, zendilla bódor agottú Bangladecór gormente mustokil mana goijjíl ar ordar dil Rohingya ókkolóre kemor baár kúle nozaibólla. Yárfore bót óigiyoi goi, ehón ziín mamela ókkol soledde asé, iín Bangladecór necenal mosola, ar iínor mazé honó dóronor honó mamela ókkolor mazé nobazibólla, hás gorí siyasi mamelat. Yar baade arekkán bicí zorurot de, ehón internet, social media, midiyar dour, hodún maincé endilla content video ókkol bana, hás gorí youth, nojowan ókkole héçe bout dhoilla hotá ókkol estemal goré dé asé, híin mazak mazakor mazé, mogor híin wokti tor uore serious ói zagói, híinoré loiyaré fura Rohingya koumolla nuksan óibo dé héndilla hotá ókkol, alfaz ókkol estemal goré, ziín ducmone zodi saá dé óile, yían AI ttú goijjé, yían mazak mazakot hoiyé, yían nosá, sirif Rohingyar zubanottú kini óile dé, yíanoré loiyaré hás gorí. Aijja 8-9 bosór lotiyaré Bangladecór midiyar hálot hondilla tuáñra beggúne dekór, ze honókkan cis foittó nodé, yían zeéngorí hoibó hoókgói, zeçé hoibó hoókgói, yíanoré loiyaré arekbar midiyar mazé aniyaré fottí zonor hane hane óiya noóiya propaganda ókkol fóli zagói, ziínor zoriya Rohingyalla musibot foida ó. Yíanolla ehónor woktor mazé hás gorí Koksbazar elekar MP Sajan sar ibá zitte kamiyab óiye, hás gorí Rohingyalloi related zaga area óiye dé hían, íbaye yó bicí dhoilla boyan ókkol diyé dé asé, hoiyé dé asé, ziínoré loiyaré hás gorí AI ttú endilla kessú video ókkol Rohingyar fuain ókkole, manúic ókkole AI diyaré video banadde asé, hotá dhilla. Ar sirif honnán lodde Sajan Chowdhury kemot zaiyaré Rohingya ókkolloi hotá hoiyé dé híanor video, mogor nizor manzakka hotá hodún golai di, awasore kelin gorí banaiyaré endilla estemal gorér. Héçe bútore hás gorí ehón Bangladecór raza óibo dé Tarekur Rahman Ziya, íbar foijjonto iínor zoriya sirif gunári asé dé, faida ek fúthi foijjonto nái. Hétolla kessú maincór hórkotor zoriya fura Rohingya koumolla óiti ar zetará báfedde asé Rohingya koumolla, hítararé yó musibotor mazé hámica félai dibálla kucíc goré. Hétolla muhajirin Rohingya kemottú uggúa Rohingyar siyasi Samaji nomaindaye aros goijjé dé hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé zeduggún foijjonto Rohingyar nojuwan ókkol asé, hás gorí aré youth ókkol, student ókkol, éçe bútore ziín content bana dé, video bana dé, endilla fuain ókkol asé, ar kessú endilla page, Facebook, social media estemal goré dé asé. Hé Rohingya báiyain híinor hañsé dorhás aros yián goijjé dé. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, foráleká maincé hókumotor mazé ham gorí hókumot sola dé, mogor hókumotor girós anfor manúic, motolob foráleká manúic hókumotot ham goré dé hókumot nobone. Anfor manúic loi bone dé hókumot, yiánor fisóttu bicí bodda maani asé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.